Hello guys, everybody, welcome back to Caffeine with me Wilson. Dan kali ini gue bakal bikin sebuah segmen baru yang gue kasih nama Reviewin. Di review ini gue akan membahas sebuah produk or apapun itulah yang di sebuah review. Dan kebetulan kali ini gue bakal mereview sebuah produk mechanical keyboard dari Tecware yang bernama Tecware Phantom RGB Mechanical Keyboard. Dan di sini gue bakal review ini karena gue lihat di sini forum-forum itu banyak banget yang ngebahas tentang mechanical keyboard ini dari segi harga, kualitas dan lain-lain. Dan gue juga banyak melihat juga youtuber yang review juga produk ini. Dan kali ini di video ini gue akan membuat sebuah video unboxing dari Tecware Phantom ini. Oh ya, just for your info, dan ini adalah mechanical keyboard pertama gue. Jadi gue sebelumnya nggak pernah pakai mechanical keyboard, jadi gue bakal merasakan experience gimana sih menggunakan mechanical keyboard itu. Oke, dan kali ini gue dapet yang Otemu Blue. Jadi Otemu Blue itu adalah nama switch-nya ya. Switch. Jadi di mechanical keyboard itu ada, kalau di Otemu sendiri itu switch-nya ada banyak warnanya membedakan. Itu ada Otemu Blue, ada Otemu Brown, ada Otemu Black, Otemu Red maksud gua. Dan kali ini gua dapat yang blue. Yang membedakan itu kalau gua dapat yang blue itu dia itu lebih clicky, jadi suaranya itu lebih cekrek gitu deh. Jadi kalau bagi lu yang suka mendengar suara-suara clicky yang memuaskan, nah gua saranin lu punya switch yang blue. Dan di sini gua juga baca-baca dari artikel itu kalau Otemu Blue ini mempunyai feel yang rasanya feel clicky dan feel feedbacknya itu mirip banget sama Cherry MX Blue. Nah, lu pasti yang udah menggunakan mechanical keyboard pasti lu tahu lah switch dari Cherry MX itu gimana kualitasnya. Oke, tanpa kita berlama-lama lagi, kita langsung aja ke unboxingnya. Oke guys, kali ini gue udah sama barangnya Phantom Mechanical Keyboard RGB, dan mari kita unboxing aja langsung. Mana pisau? Nah, kita bakal unboxing sama red cutter. Kan unboxing red cutter. Di sini masih gua seal ya, belum gua buka sama sekali. Kita buka aja. Oke. Udah dibuka. Susah juga. Bentar. Mungkin harus dicongkel. Ya, betul, harus dicongkel. Oke. Sekarang udah kebuka, mari kita buka. Oh iya, di sini Phantom RGB yang gue beli ini yang versi TKL ya. Jadi di mechanical keyboard itu ada yang full size, ada TKL, dan gue kali ini yang TKL. Dan gua kali ini beli yang versi Otemu Blue switch-nya ya. Oke, di sini barangnya, packingnya cukup rapi ya. Ayo kita buka aja. Oke, taruh sini dulu. Oke, dan ini dia Tecware Phantom RGB Mechanical Keyboard. Oke, dari suaranya udah kedengeran ya. Kita singkirin dulu box. Dan di sini kita bakal dapat apa ya? Oke, kita bakal dapat sebuah guidebook mungkin. Oh iya, Tecware. Dan kita juga dapat 3 buah switch yang 4 buah switch yang 4-4-nya ini warna biru, Otemu Blue, dan sebuah switch spooler. Oh iya, Tecware Phantom Mechanical Keyboard ini dia itu modular ya, jadi bisa dicopot switchnya, keycapnya maksudnya bisa dicopot dan bisa di custom sesuai yang kita mau. Dan karena ada switch spoolernya, jadi kita bisa secara gampang buat ngebuka
switch-nya jika kalau ada yang rusak. Ups. Oke, dan ya seperti gue bilang tadi ya, dia switch-nya ini OTEMU Blue, dan kalau mau diganti, kalau rusak atau mau diganti switch, tinggal pakai aja switch puller ini, tinggal ditarik. Jadi nggak perlu lagi disolder ya, kayak zaman dulu. Oke, di sini kabelnya juga udah braided, USB, dan ada penutupnya. Oke. Dan bahannya kalau gue lihat cukup berkualitas buat harganya. Oh iya, harganya ini 575.000. Dan bahannya ini, atasnya ini aluminium alloy. Dan sampingnya ini plastik. Tampilannya cukup keren, simple aja. Tanpa ada tulisan-tulisan yang mengganggu. Tapi di sini ada tulisan Phantom. Kelihatan ya? Oke, Phantom. Ini kelihatan ya. Tulisannya cuma di sini doang sih. Dan di belakangnya ada keterangan kalau dia ini Phantom RGB backlit mechanical keyboard dari Tecware. Oke. Dan di sini gue cuma bikin video unboxingnya. Buat reviewnya bakal gue bikin nanti setelah gue coba, karena ini gue juga baru buka. Oh ya, dan seperti yang gue bilang tadi, ini keyboard mechanical pertama gue, jadi gue baru pertama kali punya mechanical keyboard, jadi gue bakal cobain feel-nya punya mechanical keyboard. Nih, suaranya clicky banget ya, karena kebetulannya juga pakai switch OTEMU Blue yang karakteristik dan suaranya itu mirip dengan Cherry MX Blue. Oke, mungkin sampai di situ aja dari gua, Wilson Taslim, di segmen review-in kali ini Tecware Phantom Mechanical Keyboard RGB. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. See you next video guys. Bye.